Mae Chloe wastad wedi bod yn drefnus, cyfeillgar a barod am her. Dyna pam y dewiswyd I Brentisiaeth Farchnata gyda chwmni digwyddiadau. Nawr mae'n helpu I gydlynu ar ddangosfeidd o bwys, gan ddatblygu sgiliau lefel uwch, ac ennill cyflog go iawn. A gorau oll, mae'n ennill profiad a chymwysterau mae cyflogwyr am eu cael. Mae cannoedd o brentisiaethau ar gael a ddant pawb. Os hoffet ti droed y ddiddordeb yn yrfa lwyddiannus, yr ateb yw Prentisiaethau.